Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, musim kemarau panjang di Kalimantan Selatan, stok iwak sungai maupun iwak sungai tambak berkurang. Bahkan dari hasil pengawasan salawas musim kemarau panjang ini, kualitas iwak tawar maupun tambak menurun. Akibatnya, berpengaruh pada pendapatan nang menjadi berkurang. Musim kemarau panjang di Kalimantan Selatan, stok iwak sungai maupun iwak sungai tambak berkurang. Bahkan dari hasil pengawasan selawas musim kemarau panjang ini, kualitas iwak tawar maupun tambak menurun, sehingga hanya bisa dilakukan pembibitan pada iwak patin, iwak lele, wan iwak papuyu. Sedangkan iwak tawar wan iwak sungai tambak lainnya kada bisa dilakukan lantaran banyu sungainya nang surut. Akibatnya berpengaruh pada pendapatan nang menjadi berkurang. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Pertanian, Perikanan, wan Ketahanan Pangan Banjarmasin, Lauhem Mahfuzi, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Kamis 26 September 2019. Lauhem Mahfuzi berharap hujan akan lebih sering lagi turun di banua ini. Dikarenakan jika musim kemarau berkepanjangan, maka akan berdampak pada kualitas wan stok iwak sungai tambak wan iwak tawar nang menjadi kosong. Nanti ada hujan, ada ikan. Nah, itu ininya. Maksudnya ini petani keramba apa atau Oh, kalau keramba, kalau petani keramba kita kan ada sebagian aja, nah, sepanjang Sungai Martapura itu kan terbatas juga itu kan. Itu dibatasi juga, tidak diperbolehkan sampai ke ini. Ini pengawasan dinas pertanian gimana, Pak? Apakah mengalami penurunan atau gimana, Pak? Yang jelas kalau memang musim kemarau jelas penurunan. Yang jelas kami juga untuk pembibitan mengawinakan juga kada bisa. Yang sementara ini, cuma kami mengawinkan cuma lele yang ada nih sementara bibit kami lele. Patin karena airnya juga kurang, terbatas kami kan ada air pasang kan. Jadi kami itu di balai kami itu mengawinkan lele, patin, sama papuyu. Sementara yang lain tidak bisa katanya kan itu, karena airnya berkurang gitu kemarin sementara air. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menghimbau kepada warga Kota Seribu Sungai untuk kada melakukan pemotasan atau penyetruman iwak maupun lainnya, karena akan berimbas pada pasokan iwak sungai tambak maupun tawar nang akan berkurang. Politisi PKS ini pun menegaskan bila ada oknum nang melakukan pemotasan wan penyetruman iwak akan dikenakan sanksi tegas. Pengawasan sumber daya perairan judulnya kalau nggak salah katanya itu untuk kita tidak mengambil ikan, bibit-bibit ikan, anak-anak ikan, kemudian juga di tempat-tempat yang tidak boleh diambil, dan sehingga saya kira perlu edukasi terus kepada masyarakat kita supaya buffer stock kita untuk cadangan ikan di musim-musim susah ikan misalnya masih bisa terjaga. Menangkap ikan itu tetap menjadi sebuah hal yang kita kemukakan dibandingkan misalnya dengan meracun, apalagi kayak potas gitu ya. Potas, ya. Apalagi misalnya kalau di laut kan ada pukat harimau dan sebagainya, itu yang apa, dilarang, dan itu mudah-mudahan masyarakat juga paham.